Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашсем чӑваш чӗлхи кунне тата чӑваш ҫырулӑхне никӗсленӗренпе 150 ҫул ҫитнине уявлама хатӗрленеҫҫӗ. Кунти историпе асӑну музейӗнче ҫак ятпа пысӑк ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки республикӑн культура министрӗ Светлана Каликова пӗлтерчӗ. Хӑнасене музейра мӗн кӑтартасси тата районти культура ӗҫченӗсен пурнӑҫӗ пирки пирӗн сюжетра. Тӑвайри культура ҫурчӗ сӑн-сӑпатне иртнӗ ҫулах улӑштарма пуҫланӑ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май республика хыснинчен юсав ирттерме укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа чӳречесене, ҫуртӑн мал енне, тӑррине ҫӗнетнӗ, таврашне те хӑтлӑх кӳнӗ. Кӑҫал шал енчен тирпей-илем кӗртесшӗн. Ҫак ӗҫе культура наци проекчӗпе 22 миллион тенкӗ хывма палӑртнӑ. Пирӗн культура ҫурчӗн тӑрри ҫав тери вӑйлӑ юхатчӗ. Ҫӳлтен яланах шыв анатчӗ пирӗн ӗҫ кабинечӗсене. Фасад та пирӗн ванса тӗпренсе пӗтнӗччӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫав тери савӑнтӑмӑр, пикенсех ӗҫе тытӑнтӑмӑр. Культура ҫуртӗнчех район библиотеки тӗпленнӗ. Ӑна та пӗлтӗр юсаса йӗркене кӗртнӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ, кӗнеке фондне пуянлатнӑ. Пандемие пула вулакансемпе ытларах интернет уҫлӑхӗнче ҫыхӑну тытма тивнӗ библиотекарьсен. Кӑҫал лару-тӑру лайӑхланасса шанаҫҫӗ вӗсем. Енӗш Нӑрвашри историпе асӑну музейӗнче те иртнӗ ҫул 7 миллион ытла тенкӗлӗх юсав тунӑ. Аваллӑх управӑшӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев уҫнӑ шкул ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак тӑрӑха вӑл пӗрремӗш хут 1879 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче килнӗ. Халӑхпа тӗл пулса пӗлӳ ҫурчӗ уҫма йышӑннӑ. Ял историне кунта халӗ тирпейлӗн упраҫҫӗ. Музей ертӳҫи Владимир Петров сехечӗ-сехечӗпе экскурси ирттерме пултарать. Шупашкартан ҫитнӗ хӑнасене те нумай кӑсӑк япала каласа кӑтартрӗ. Енӗш Нӑрваш ҫуратса ӳстернӗ маттур ывӑл-хӗрӗпе те, вӑрҫӑ паттӑрӗсен кун-ҫулӗпе те, ял ҫыннисен пурнӑҫӗпе те тӗплӗн паллашма пулать. Пурӗ ултӑ пине яхӑн экспонат. Ҫав шутра Иван Яковлев шкула парнеленӗ япаласем те пур кунта. Сӑмах май, кӑҫал чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе 150 ҫул пулать. Ҫитес уйӑхра вара аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑ кунӗ. Ҫакна халалланӑ ӗҫ-пуҫа музейра ирттерсен шӑпах вырӑнлӑ пулӗччӗ, терӗ Светлана Каликова министр. Ку музейра 2020 ҫулта пысӑк ремонт ирттернӗ, 7 миллиона яхӑн укҫа хывнӑ. Кунта паян чӑнах та тем те курмалли те пур. Иван Яковлевич Яковлев уҫнӑ шкул паянхи кун музей пулса ӗҫлет. Ҫак площадкӑна эпир республика шайӗнче тӗрлӗ мероприятисем ирттерме шутлатпӑр. Культура учрежденисене ҫӗнетес тӗлӗшпе тӑвайсем кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Тӑвайри таврапӗлӳ музейне, Тушкилти культура ҫуртне юсама, клубсен, библиотекӑсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетме палӑртнӑ. Кун пирки районти культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсен канашлӑвӗнче сӑмах пычӗ. Пултарулӑха аталантарма хӑтлӑ, меллӗ майсем туса парсан ҫитӗнӗвӗсем те пулаҫҫех. Тӑвайсем ҫакна хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Фестиваль-конкурссене хутшӑнса пысӑк хака тивӗҫеҫҫӗ. Паллах, йывӑрлӑхсем те пур. Хӑш-пӗр ҫӗрте ӗҫлекен ҫук, тепӗр ҫӗрте специалистсем ҫурма ставкӑпа тӑрӑшаҫҫӗ тата ытти те. Ҫавӑн пекех хушма пӗлӳ илекен ачасен йышне ӳстермелле. Хальлӗхе ку кӑтарту Тӑвай районӗн республикӑрипе танлаштарсан пӗчӗкрех. Иртнӗ ҫул ӳнер шкулӗнче юсав ирттернӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче унта ҫӗнӗ ачасем килессе шаннине пӗлтерчӗ Светлана Каликова министр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Артур Галкин.